Sanibonani emolweni ndiyanamkela ku-EzaseTV ngesiXhosa. KwaMseleku namhlanje kwenziwa into kaLwandle, umsebenzi kaLwandle noMpumelelo. Lwandle kuzibonakalisile into yoba nyhani abantu abadala unabo ngoba bekutshintsha nendlela athetha ngayo xa kusenziwa yonke laa nto ibisenziwa phayana. Then ke uMseleku ke wabe sesithi ke uLwandle noMpumelelo baphumile funeka bachele iyadi ngoba kaloku uthi wayethi lo mos amakhosikazi wakhe awapholanga achela enza zonke ezi zinto. So uzama ukucima loo mimoya mibi ke yenziwa ngabafazi bakhe apha eyadini. So bekuchelwa ke phaa phethwe ikomu iyadi yonke nguMpumelelo noLwandle. So bade bemka bade bofikelela ke kwindlu kaMacele le uhlala kuyo uSneh. Xa befika apho umhlola abawubone apho uSneh akekho, ibhedi ayondlulwanga, ayompahla phezu kwebhedi phantsi phezulu. Kitchen xa ejonge ekitchen iimbiza zimdaka zinokutya okubolileyo. Kuthiwa kunuka ngathi kunuka nje efileyo endlini. Phofu kuhlala intombazana. Ayihlali namntu le ntombazana, ihlala yodwa ngoba akahlali nabantwana bakhe uSneh. So uSneh kudala simthethelela, hayi noko uMseleku noba izinto azithethayo uzithetha because of into azibonayo ngomntanakhe nangendlela amtritha ngayo. So ke uMseleku behleli namakhosikazi ke emveni kwawo ulungela umsebenzi ebulela ke uba bakhona ke abamsapotayo, kumnandi kukubi, kanti abanye abahambelani nemibono yakhe. So uthi ke ukubafanisa ngokubenzela izinto akukho right. Uthi izinto ezidinga ikhaya zizofana kodwa kwizinto ezibuniwuniwe bazozifumana ngendlela efanayo. Uthe ke zizojika kakhulu izinto for better or for worse. So lilonke ke uMseleku udiniwe ke kukwenzela abantu athi ke bathi bayakholwa. Siyakhumbula seyixela loo nto ethi kodwa iintliziyo zabo zimbi. Athi abanye xa kufuneka kulalwe umntu unxiba itight, omnye ibhlomasi, ethi kuba nzima kuba nguqulu kubhodi xa sekuyolalwa. And yet abanye babo abafuni athathe unumber 5. Abanye ke uthi abamhloniphi, nditsho ukumhlonipha. Ukanti uMayeni uthe ke yena ke hayi umsapote kakhulu Mthomboni, umzalela abantwana. Namhlanje ungutatomkhulu ngenxa kaMpumelelo. Uthi ke akamazi ke uba yeyiphi le support athetha ngayo. So uMangwabe ke uvele for next week uthi ke caba kufuneka umntu avume yonke into umntu uMseleku ayithethayo ngoba kaloku yena ngoku senikeza ama-rewards kwabo bamsapotayo. So uvele ke ethi ke uyamthatha unumber 5 udiniwe yena and zizokhala kakhulu. So ke inoba ziyakhala kakhulu ngoba ke sike sambona efote naye ke usisi lowo ke esiye sacinge noba inoba nguye ke unumber 5 semfakile. Macele ke ubevela ke for next week ucenga uLwandle uba angenzi into yonke into le enemimoya, eminye imimoya ayomimoya emihle. Kodwa uLwandle uvakalise ukujikwa ke ngunina ngentetho ethi ufike kunje emhlabeni if ke kukhona ingxaki. So if yena wongeza zona kuyose kube njalo. Uthe ke hayi mazikhale. So uMseleku umfakile kakhulu umntana wakhe epokothweni ngoba ke le language yekayise. Macela ayikho into abangabasayenza ucebisa uLwandle and ke if sisiphiwo sakhe akhonda ngayenza ngokumtshintsha. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.